Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтад у фӕуӕнхъус. Хицауады сӕрдар рӕстӕгмӕ хӕстӕ хӕстгӕнӕг федта Згъуыбиры хъӕуы арӕзтцӕуӕг дыууӕ хиды. Царзы микрорайоны фӕзындзӕн ноджы иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар, арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Фондз азы фӕстӕ та ногӕй цалцӕггонд цӕуы Дзауы районы Църуйы хъӕумӕ фӕндаг. Мах дарддӕр дӕр нӕ хъус дарӕм Дзабиты Иналы амарды фӕдыл резонансон хъуыддагмӕ. Абон Цхуырбаты Николайы уавӕры фӕдыл сӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ. Специалистты консилиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ уый схуыссын кодтой травматологийы хайады, бакодтой йын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Йӕ мады куырдиатмӕ гӕсгӕ Цхуырбаты Николайы ауагътой хӕдзармӕ ӕмӕ уым хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй. Пациент Цхуырбаты Николай Аланы фырт Республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахауд дыууын фарастӕм августы. Бирӕнымӕц цӕфтӕ ӕмӕ къухты ӕмӕ къӕхты тугӕргъӕмттимӕ. Рынчындоны йын арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг диагностикон басгӕрстытӕ. Пациенты уавӕр басгӕрстой радгӕс невролог, травматолог ӕмӕ хирург. Диагноз ын сӕвӕрын ӕмӕ дарддӕр хос кӕныны нысанӕн. Проведен комплекс диагностических мероприятий, включая спиральную компьютерную томографию, УЗИ-обследование внутренних органов, мягких тканей, общие биохимические анализы крови, общий анализ мочи. И по результатам вот обследований пациенту выставлен диагноз множественные ушибы туловища, верхних нижних конечностей, сотрясение мозга, и пациент госпитализирован в отделении травматологии. Медицинон кластеры консилиумы специалистты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Цхуырбаты Николайы схуыссын кодтой травматологийы хайады. Снысан ын кодтой терапияйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаментозон ӕххуыс. На сегодняшний день ему предложены наши помощь, амбулаторная помощь на дому. Наверное, сейчас идут как бы переговоры, если не согласятся на лечение в домашних условиях, мы можем эти процедуры перенести аппарат и проводить ему дома. Нет, госпитализировать и проводить в стационаре. Мы будем разговаривать с пациентами и с родственниками пациентов. Вот мое мнение на сегодняшний день таково. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕджы хӕдивӕг Цотиты Аллӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ инструменталон методмӕ гӕсгӕ басгӕрстыты хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн сӕры магъз, рагъыстӕджы, бӕрзӕйы ӕмӕ риуы гуыдыры травмӕйон ивындзинӕдтӕ нӕй, мидӕггагон органтӕ дӕр хъыгдард нӕ разындысты. Первый же день сделали УЗИ почек, никакой патологии грубой не нашли, вообще никакой патологии. Вчера мы повезли снова врача-УЗИста, который повторил ультразвуковое исследование и не нашел никакой патологии со стороны почек. Поэтому сегодня патология почек исключена. Рынчындонмӕ бахаугӕ Цхуырбаты Николай тынг хъӕрзыдта йӕ сӕрӕрыстӕй ӕмӕ йӕ сӕр кӕй зылд, уымӕй. Банысан кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг невролог Джыккайты Валентина. Цхуырбаты Николайӕн снысан кодтой сӕры магъзы компьютерон басгӕрст. Я его консультировала 4 числа. 4 числа больной был в полном сознании. Ну, определялась эмоциональная лабильность, но это объяснимо, поскольку больной перенес стресс. Очаговой неврологической симптоматики опять-таки не было. Движения в верхних конечностях не были ограничены. В нижних конечностях движения в суставах не были ограничены, в поясничном отделе тоже не были ограничены, но больной щадил нижние конечности из-за мышечных болей. Не может ходить только потому, что у него вот эти мышечные боли. То есть так, травматических, других, анатомических да. каких-то Грубых Грубых нарушений нет, Нет. то есть нет переломов, нет там ничего, трещин там и так далее. Нет, нигде ничего То есть это не действительно обнаружено. мышечные боли. Он перенес стресс, не мешала бы консультация психоневролога, которая бы с ним пообщалась и как бы помогла выйти вот из этого стрессового состояния. Йӕ мады куырдиатмӕ гӕсгӕ пациенты рафыстой хӕдзармӕ ӕмӕ йын хос кӕнынц амбулаторон хуызы. Фадыгон дохтыртӕм бастдзинад ис йӕ бинонтимӕ. Уыдонӕн сӕхицӕн дӕр ӕппынӕдзухӕй бастдзинад ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртимӕ, кӕцытӕ цалдӕр хатты рынчыны бабӕрӕг кодтой хӕдзары ӕмӕ йӕ басгӕрстой. 4 сентябры раззагон специалистты скондӕй радон консилиумы пациенттӕн снысан кодтой физиотерапевтон реабилитаци, ома комплексон ӕгъдауӕй хос кӕнын, банысан кодтой дохтыртӕ. Ӕппӕт процедурӕтӕн дӕр рацӕуӕн ис бынаты, ӕмӕ зӕгъгӕ нырмӕ пациенты хос кӕныны нысанӕн нӕ хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ аласын. Вчера смотрела его амбулаторную карту, и там действительно физиотерапевт очень хорошо и подробно написал статус. Он написал подробно все рекомендации, но родственники отказались от этих физиотерапевтических процедур. Прямо в амбулаторной карте это написано, что родственники отказались. Все это провести здесь вполне возможно. В том числе можно и организовать и консультацию психотерапевта, психоневролога, вот, которая будет с ним заниматься, поможет ему выйти из вот этого состояния. Басгӕрстыты хатдзӕгтимӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бахатыд сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕм Цхуырбаты Николайы диагноз ӕмӕ йын хос кӕныны методтӕ сбӕлвырд кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ уагъд цӕуынц пациенттӕн. Какие-то дополнительные методы обследования, если нам будут предложены, то, естественно, мы будем ставить вопрос о транспортировке пациента за пределы республики. То есть, грубо говоря, для того, чтобы мы могли себя как-то перестраховать. Хотя, как я не раз сказала, если элемент субъективизма у человека, включая и врача, может присутствовать, то инструментальные методы исследования, которые были проведены и которые интерпретированы нашим доктором, они не могут быть подтасованы никоим образом. И вот эти результаты мы как раз и направили в определенные клиники Российской Федерации. Пациенты уавӕр дохтыртӕ хонынц рӕстӕмбис, фӕлӕ хъӕрзы йӕ астӕуы рыстӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий кусӕгон балцы уыд Згъуыбиры хъӕуы. Федта, цы дыууӕ хиды ӕмӕ суаруадзӕн завод Едысмӕ бацӕуӕн фӕндаг аразынц, уыдон. Хидтӕ ӕвзӕр уавӕры рагӕй уыдысты, ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ уый тыхсын кодта цӕрджыты. Ручъы комы дыууӕ хиды арӕзт цӕуынц Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны территорийыл инвестицион проекттӕ реализаци кӕнынӕн паддзахадон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуынц, уыдон хардзӕй. Дзырд цӕуы Едысы суаруадзӕн заводы фӕндаджы инфраструктурӕйы хӕрзарӕзтадыл, кӕцыйы сарӕзта компани Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад Натурплант. В рамках оказания господдержки инвестиционному проекту ООО «Натурплант» по розливу бутилированной воды ведется строительство двух мостовых переходов. Сегодня они уже находятся на стадии завершения. Строительство этих мостов очень актуальный вопрос, который давно стоял. Хидты арӕзтад у фӕуынхъус, объекттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ацы аз октябры мӕйы райдианмӕ. Бекъойты Геннадий ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты арӕзтад ӕндавы республикӕйы туристон къабазы размӕцыдыл дӕр. Хидты ӕдзӕллаг уавӕр аиуварс кӕныны фарст скъуыддзаг кӕнинаг фыццаг аз нӕ уыд. Ныр уый скъуыддзаг цӕуы ӕмӕ ацы хъуыддаг та бандавдзӕн заводы архайд ӕмӕ хъӕуты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, афтӕ ма Згъуыбиры хъӕуы улӕфӕн базӕмӕ бацӕуӕн фӕндаджы уавӕрыл дӕр. По поручению президента мы рассматриваем реконструкцию и третьего моста. Это уже не в рамках государственной поддержки, а за счет местного бюджета. Он тоже в не очень хорошем состоянии, скажем так. И в ближайшем будущем реконструкция третьего моста тоже стоит на повестке дня. Дзырд ма цӕуы ацы хъӕумӕ ввахс ӕртыккаг хид сцалцӕг кӕныныл дӕр. Подрядон организацийы минӕвар Къӕбулты Валери куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ иумийаг сисгӕ хидты дӕргъ у 54 метры. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ноджы ма иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар арӕзт цӕуы Царзы микрорайоны, уый уыдзӕн 75 фатеры. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у Биазырты Стеллайы репортаж. Арӕзтадон фӕзуаты куыстытӕ цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Микрорайон Царз-ы Гуыбаты фсымӕрты уынгыл фӕзындзӕн ноджыдӕр ма иу ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Чысыл рӕстӕгмӕ кусджытӕн бантыст стыр куыст бакӕнын, фӕуд кӕнынц быцӕугонд сисы арӕзтад. Уже построили фундаментную стену, подпорную стену, уже заканчивается она. И также приступили к подушке. Объекты кусы 30 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы фондз иуӕджы. Кусджытӕ иууылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Уыдон сӕ куыстмӕ ӕрӕвналынц райсом авд сахатыл ӕмӕ фыдӕбон кӕнынц изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сын техникӕимӕ проблемӕтӕ нӕй. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Проблем у нас нету ни с техникой, ни с людьми, ни с материалом. Все возится вовремя, в сроки. Отставаний у нас нету. Пандемия повлияла на нас, но все равно сроки мы как бы не отстаем. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕдӕппӕтӕй уыдзӕн 75 фатеры. Мастеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн иннӕ азы кӕрон. Квартиры будут идентичны с двумя зданиями, которые мы сдали в прошлом году. Однокомнатных квартир будет 25 штук, двухкомнатных 25 и трехкомнатных тоже 25. Предусмотрены квартиры для инвалидов. Квартиры идут с отделкой полностью под ключ. Раздӕр ацы бынаты уыдис зӕронд ӕмдзӕрӕндон, кӕцы уыди мӕгуырау уавӕры. Бирӕ азты дӕргъы дзы цардысты Гуырдзыстонӕй лигъдӕттӕ, ныр сын радтой ног хӕдзӕрттӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн районы хъӕутӕм цалцӕггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ. Кусынц Църуйы хъӕумӕ фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл дӕр. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзауы районы Църуйы хъӕумӕ фӕндаг фӕстаг хатт цалцӕггонд ӕрцыд фондз азы размӕ. Уӕлдай зындӕр цӕуӕныл уыд къӕвда бонтӕ дон-иу фӕндаг куы фӕласта, уӕд. Хъӕуы цӕрджытӕ Дзауы районы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреимӕ сӕ радон фембӕлды рӕстӕджы бахатыдысты фӕндаг сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Ныр цалдӕр боны Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады техникӕ фӕндаг хафы ӕмӕ цӕттӕ кӕны хур ныккалынмӕ. Хуыцъейы фӕндагмӕ рывнӕлдтам пъланмӕ гӕсгӕ, администрацийӕ пъланы сӕвӕрдтой, мӕ рывнӕлдтам 10 боны размӕ. Гыццыл нӕ погодӕйы уавӕртӕ батыхсын кӕнын байдайын фӕлӕ уӕддӕр куыст не лӕу кодтам. Нӕ хӕсджы у ӕвзӕрдӕр участоктӕ кӕм сты, уым цӕмӕй дыууӕ машинӕйӕн ссӕуын ма хъыгдара, кӕрӕдзимӕ куы фембӕлын уӕд дон ссӕуӕн бынӕттӕ дӕр хъуамӕ иуварс сынӕг кӕнӕм, цӕмӕй фӕндаг ма хала. Ӕвзӕр боныгъӕдты доны фхӕрдта фӕндаг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон цалдӕр метр йӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй. Цыдысты ахафтой фӕлӕ бирӕ фӕхуыздӕр ис цъусмӕ скӕсдзысты мӕнӕ куыд зӕгъын афтӕ уый мӕ цӕсӕрӕнбон бирӕ дзӕбӕх уырын. Машинӕтӕн дӕр конечно фенчондӕр и. Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады директор Цхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы аз Дзауы районы ӕдӕппӕтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 29 километры дӕрддзӕг фӕндӕгтӕ. Ныр та куыст цӕуы 12 километр фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныныл, аразинаг та ма ис 15 километры. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Знауыры районы Ходабулийы хъӕуы арӕзт цӕуы хид. Сӕ зӕронд хид уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ тӕссаг уыд цӕуын. Куыст ма цӕуы ӕндӕр хъӕутӕм хидты арӕзтадтыл дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджыты тыхтӕй Ходабулийы хъӕуы цӕрджытӕн арӕзт цӕуы хид. Раздӕр хъӕуы цӕрджытӕ цӕмӕй сӕйраг фӕндагмӕ рахызтаиккой, уый тыххӕй-иу сӕ бахъуыд зӕронд ӕдзӕллаг уавӕры чи ис, ахӕм хъӕдын хидыл хизын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлдайдӕр та зымӕгон бонты тӕссаг уыд хидыл цӕуын. Ацы хид иу кӕны Ходабули ӕмӕ Бехъмары хъӕутӕ. Дӕр хъавыдыстӕм сӕмӕй саразын, фӕлӕ фӕрӕзтӕ исамал кодтон. Уыйас фӕрӕзтӕ нӕм нӕ уыди. Депутат дӕр йӕ хайвӕрд бакодта уыцы хъуыддаджы мидӕг, администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Ӕмӕ замин ссӕдзӕм азмӕ йӕ бахастам планы. Фӕстаг йӕ сӕйраг хай арӕзт ӕрцыди йӕ фылдӕр хай. Хъӕуы цӕрджытӕ уӕлдай тынгдӕр тарстысты сӕ сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ скъоламӕ хъӕуы хъӕдын хидыл хизын. Зымӕджы донивылдтыты рӕстӕджы та вӕййы ноджы тӕссагдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр фӕндагыл дӕр ис ацӕуӕн, фӕлӕ хидыл фӕндаг у бирӕ цыбырдӕр, ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ пайда кӕнынц ацы дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Ног хиды арӕзтадыл кусынц дыууӕ мӕйы дӕргъы. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц къуырийы мгъуыдмӕ бакӕнын. 2002-ӕм азы нывӕзтмӕ ма хаст ӕрцыд ноджыдӕр дыууӕ хиды арӕзтад Цъорбис ӕмӕ Ногхъӕуы хидтӕ. Ногхъӕуы кусджытӕ бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ Цъорбисы та сарӕзтой ног хид, кӕцыйыл цӕуынц ӕрмӕст фистӕгӕй цӕуджытӕ нӕ, фӕлӕ ма автотранспорт дӕр. Ногхъӕуы хид. Уыцы хид та у ауындзгӕ хид, афтӕ зӕгъгӕ, зӕронд арӕзт у ӕмӕ хъӕдырмӕг арӕзт у. Ӕфсӕйнагмӕ хъӕдырмӕгӕй мӕ хъӕдырмӕг ивинаг уыди. Нал бацыди, бамбӕди. Ӕмӕ йын йӕ хъӕдырмӕг раивтам. Ӕртыккаг хид та у Цъорбисы хид. Кӕсы арӕзт цӕуы дӕр ацы тӕккӕ йӕ науӕд хайузи арӕзт у. Идӕр ма хъӕуы косметический, афтӕ косметикон ӕгъдауӕй кӕнӕн ӕмӕ гидроизоляцийӕ. Къахын хид цы уыдис, фӕлӕ уыдон куы раивылди, уӕд уынгӕг ком у, мӕ уыцы уынгӕг комы машинӕтӕн ахизӕн нал уыди. Ӕмӕ иу ӕнӕхъӕн зымӕгы дӕргъы дӕр ӕмӕ донивылдты рӕстӕджы дӕр сӕ бон нал уыдис, ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бахауой транспортыл. Маджы фылдӕр сӕры хистӕр куыродӕн. Хъӕуты цӕрджытӕн уавӕртӕ арӕзт куы цӕуой, иуварсгонд куы цӕуой нуазыны доны, фӕндаджы ӕмӕ ӕндӕр зындзинӕдтӕ, уӕд сын бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн цӕрын. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Арӕзт ӕрцыд ирон адӕмон культурӕйы хӕзнадон, уый тыххӕй фехъусын кодта культурӕйы министр. Уырдӕм культурӕйы къабазы зындгонд архайджытӕ кӕй бахастой, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Зындгонд ирон композитор Ӕлборты Феликсы райгуырӕн боны цытӕн изӕры республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зассеты Жанна фехъусын кодта, арӕзт кӕй ӕрцыд ирон национ культурӕйы хӕзнадон. Министры барамындмӕ гӕсгӕ уырдӕм фыццагдӕр хаст ӕрцыдысты Ӕлборты Феликсы музыкалон бынтӕ. Министерство культуры всем аппаратом мы долго думали, и уже полгода эту мысль мы никак не могли претворить в жизнь. Уважаемые друзья, я хочу вам сказать одну вещь. Мы своим внутренним распоряжением при поддержке руководства республики создали сокровищницу осетинской национальной культуры. Мы ее называем сокровищница национальной культуры Осетии. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ацы къахдзӕф банымадтой растыл. Зассеты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыды фӕзынд иу азы размӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ профилон хайадты кусджытӕ куыстой ацы хъуыддагыл ӕмӕ сын бантыст йе сӕххӕст кӕнын. Ирыстоны бирӕ ис курдиатджын адӕймӕгтӕ ӕмӕ мӕн уырны, ӕввахс рӕстӕджы арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн музей, цыран хъахъхъӕд цӕудзысты сертификаттӕ, кӕцытӕ дзурӕг уыдысты культурӕйы къабазы иу кӕнӕ иннӕ архайӕг хаст кӕй ӕрцыд ирон национ культурӕйы хӕзнадонмӕ, банысан кодта Зассеты Жаннӕ. Я уверена, что когда-то откроют музей вот таких сертификатов, потому что талантливых людей в Осетии много. Здесь говорится о том, что настоящий документ удостоверяет, что музыкальное наследие великого осетинского композитора Феликса Шалвы Чалборова внесено в сокровищницу национальной культуры Осетии. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн сертификатты фӕдыл сӕрмагонд уагӕвӕрд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ нымадтой культурӕйы къабазы зындгонд архайджыты нӕмттӕ, кӕцытӕ ӕцӕгӕйдӕр сты ирон адӕмон культурӕйы хӕзнадӕтты номхыгъдтӕм бахӕссыны аккаг. Ӕппӕт ацы номхыгъдтӕм ӕркӕсдзысты ӕмӕ сыл кусдзысты, банысан кодта министр. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд эфиры.